Hiăp Adai mă mơ̆ng hră Yôhan čih črăn 6, glông 60 truh pơ 69. Laih hmư̆, amăng ƀing čuă tui Yêsu hmâo lu pô laĭ: Hiăp hơgĕt khăng đơi? Hlơi mơ̆ dưi hmư̆ anŭn? Amăng lăm Ñu pô, Yêsu Khua thâo krăn ƀing čuă tui Ñu hiăp hrup boh tơhnal kơ tơlơi anŭn. Ñu laĭ kơ gơñu: Tơlơi anŭn pơtơhneč gih hă? Anŭn tơdah gih ƀuh Pô Ană Mơnuih đĭ pơ anih Ñu juăt dŏ laih hlâo, jua kah mơ̆ pơhơdip, čơđeh asar ƀu hmâo yua ôh. Hiăp Kâo laĭ laih kơ ƀing gih jing jua hăng tơlơi hơdip, samơ̆ amăng ƀing gih hmâo đa ƀu tui gưt ôh. Yua kơ mơ̆ng blung, Yêsu Khua thâo krăn hlơi ƀing pô ƀu tui gưt ôh, hăng hlơi amra jao brơi Ñu. Anŭn Yêsu laĭ: Yua anŭn Kâo laĭ laih kơ gih, ƀu hmâo hlơi ôh dưi rai pơ Kâo, plă Ama Kâo ƀu brơi ôh kơ ñu. Mơ̆ng anŭn, lu ƀing čuă tui Yêsu kơdŭn đuaĭ laih, ƀu rơbat hrŏm tŏm Ñu dơ̆ng tah. Anŭn Yêsu laĭ kơ ƀing 12: Tŏm gih dơ̆ng, gih kiăng đuaĭ mơ̆? Simôn Pơtâo laĭ kơ Yêsu: Ơ Khua, gơmơi amra đuaĭ tui hlơi? Ih hmâo hiăp tơlơi hơdip hlŏng lar. Bơ gah gơmơi, gơmơi đaŏ gưt hăng thâo krăn Ih Pô Mơyang mơ̆ng Khua Yang Adai.